Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 2 Out. Nou demar sa bilten avek gran tit. Prezidan Maldiv, Ibrahim Mohamed Solih, ki dan pei lo en vizit deta 2 zour, in rankontre Prezidan Faure kot State House. E gouvernman le de pei in siny plizyer lakor korperasyon. E Madanm Prezidan Solih in vizit Mize Listwar Nasyonal e osi lekol segonder Perseverance. Airbus A320neo Air Seychelles in ariv Sesel ozordi e sa i fer li premye laliny aeryen dan Lafrik e Losean Endyen pour annan enn sa avyon dan sa laflot. Lasanble Nasyonal i ekspekte kontinyen travay semenn prosenn lo en prozedlwa lo planifikasyon. E lo kote enternasyonal, 19 solda in ganny touye dan en lot latak dan en kan militer Yemen, en zour apre ki en trantenn dimoun ti ganny touye dan de lezot latak yer. Nou al lo bann detay sa bilten. Prezidan Repiblik Maldiv, Ibrahim Mohamed Solih, i dan pei lo en vizit deta 2 zour. I ti ariv Sesel ver 6h40 bomaten abor en vol Emirates. Akoz lapli granmaten lo son larive, Prezidan Maldivyen Ibrahim Mohamed Solih ti anbark direkteman dan transpor ki ti pe atann li lo runway pour al kot VIP lounge, kot laba i ti pou ganny akeyir par Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon. Pour akeyir li, ti osi de zanfan P4 lekol Cascade, Ruben Auguste ek Liana Julie, ki ti prezant li avek son madanm sakenn en bouke fler. Parmi bann o zofisye ki ti airport bomaten ti Sekreter Deta pour bann Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, ki lorizin Maldivyen, e osi Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure. Sa i premye vizit deta ki Prezidan Maldivyen i fer isi Sesel, e apard son madanm, i akonpannyen par plizyer o zofisye son gouvernman, an kontan trwa minis. Pli tar dan lazournen, Prezidan Danny Faure ti akeyir Prezidan Ibrahim Mohamed Solih State House. Laba, sa Prezidan Maldivyen ti ekspekte gard doner. E apre sa, sa Prezidan Maldivyen ti ganny prezante avek Konsey Minis Sesel. E Prezidan Faure avek delegasyon Maldivyen ki osi enkli trwa minis. Swivan sa, le de prezidan ti fer en rankont tet a tet dan Salon de Gouverner ki ti ale pour anviron 15 minit. Pour note ki Sesel ek Maldiv ti etabli relasyon diplomatik an Zilyet 1980. E pour mark vizit deta Prezidan Solih, Sesel ek Maldiv in siny plizyer lakor korperasyon State House bomaten. Sa ti swiv kozri bilateral ant Prezidan Solih ek Prezidan Faure, ki ti osi asiste par o zofisye gouvernman le de pei. Nou pou pas lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Madanm Prezidan Solih, Fazna Ahmed, in dir ki i tre touse par lakey salere ki in gannyen ler i ti vizit Mize Listwar Nasyonal ek lekol segonder Perseverance bomaten. Kot Mize Listwar Nasyonal, Madanm Fazna Ahmed ti ganny akeyir par en group zanfan lakres sorti Port Glaud. Direkter mize, Beryl Ondic, ti osi la pour akeyir Madanm Ahmed. E serten bann levennman istorik, Tony Mathiot ti gid li lo son vizit otour mize. Msye Mathiot ti eksplike ki Sesel i annan trwa langaz nasyonal, Kreol, Angle avek Franse. Stone of possession. It is a tangible proof that the French took possession of Seychelles. Ti osi, byensir, annan leksplikasyon lo bann personaz istorik ki ti ganny egzile isi Sesel, an kontan Prezidan Maldiv ki ti ganny egzile Sesel an 1963. Kot lekol segonder Plaisance, Madanm Fazna Ahmed ti ganny akeyir par Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Odile de Comarmond, e osi direktris lekol, Marie-May Ntep. I ti kapab vwar pour li menm fason ki bann diferan laklas i ganny deroule an kontan en sesyon legzersis fizik. Apre son vizit, Madanm Fazna Ahmed, ki en ansenyan par profesyon, ti dir ki'n ganny touse par lakey sorti kot bann zanfan e bann etidyan. It's very welcoming, the students and even the management. And so I'm a person, I feel very much at home when I'm inside a school. So yeah, it's really nice. You have the mission, even in the library, you have the poems and the music. I think you have all the, not only the infrastructure, but the other things in place that makes a school or a child whole, I mean, for holistic learning. So it's really nice. Madanm Fazna Ahmed ti termin son vizit avek en meeting avek en group etidyan ki pe al fer zot letid avanse aletranze tre byento. E parey mon ti dir pli boner, pour mark sa vizit deta Prezidan Solih Sesel ek Maldiv in siny plizyer lakor korperasyon kot State House bomaten. Sa ti swiv kozri bilateral ant Prezidan Solih ek Prezidan Faure, ki ti osi asiste par o zofisye gouvernman le de pei. Sa rankont bilateral ant Prezidan Maldivyen, Msye Ibrahim Mohamed Solih, e Prezidan Danny Faure, ki ti pe akonpannyen par plizyer minis e zofisye senior zot gouvernman respektif, ti deroul dan lasal Maritim State House e ti al pour preski 1 erdtan. An sortan, le de dirizan e zot delegasyon ti rasanble dan salon dakey, kot la plizyer lenstriman ki pou formaliz diferan domenn korperasyon ant le de pei ti sinyen. Lo kote Maldiv, tou bann dokiman ti sinyen par Minis Zafer Etranzer, Msye Abdullah Shahid, tandis ki lo kote Sesel, sa ti fer par plizyer minis e zofisye senior dan gouvernman. Dabor, Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon, ki osi responsab pour Lazenes, Spor ek Kiltir, ti siny de lakor. Premyerman, enn lo korperasyon dan domenn spor ant le de pei, e dezyenm pour formasyon vokasyonnel ek devlopman lazenes ant Minister Lazenes, Spor e Devlopman Kominoter Repiblik Maldiv e Minister Lazenes, Spor ek Kiltir Sesel. Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Msye Didier Doglé, ti siny en lot lakor pour devlopman tourizm ant le de pei. Tandis ki Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Msye Wallace Cosgrow, ti siny en lot lakor, sa fwa si pour korperasyon dan domenn sanzman klima ant Maldiv e Sesel. Finalman, Sekreter Deta pour Zafer Etranzer ek Lekonomi Ble, Anbasader Barry Faure, ti siny trwa lezot lenstriman. Sa i konpri en lagreman pour korperasyon zeneral ant gouvernman Sesel e gouvernman Maldiv, en lakor lo korperasyon ant Minister Zafer Etranzer Repiblik Maldiv ek Departman Zafer Etranzer Sesel, e en lot lakor lo korperasyon dan sekter lekonomi ble ant gouvernman le de pei. Sa seremoni ti termin avek lesanz kado, kot Prezidan Danny Faure ti prezant Prezidan Ibrahim Solih avek en kokodmer ki son non syantifik Kylodoicia maldivica, en zes ase senbolik, vi ki lontan ti annan en teori konmkwa sa pli gro legren o monn ti sorti Maldiv. Prezidan Solih, li, ti prezant Prezidan Faure avek en tundu kunaa, en mat tradisyonnel Maldiv ki fer dan lanmen. Anfen, Prezidan Solih ti siny liv viziter State House. E la aswar, Prezidan Solih pe asiste en resepsyon kot State House ki'n organize dan son loner le 1er Zilyet sa lannen. Sesel ek Maldiv ti selebre laniverser 39 an relasyon bilateral. Dan son ladres, Prezidan Solih ti fer resorti ki tou le de pei i kapab aprann bokou keksoz avek kanmarad, sirtou dan domenn tourizm ek lenvestisman. Our experiences, this relationship and our commitment to cherish and strengthen our friendship. Both our nations have much to gain from sharing our experiences and expertise in numerous fields with each other. The collaboration between our two countries has gained new heights in recent years, especially in key sectors such as tourism, trade and investment. A number of Maldivian businessmen have well-established investments in Seychelles. Likewise, the Maldives host several prominent Seychellois business with our shores. The seven agreements and memorandums of understanding signed during this visit signals the willingness of our parts to exchange knowledge, increase cooperation, and move towards shared mutual progress. The the General Cooperation Agreement between our two governments, as well as the MOU on cooperation between our Ministry of Foreign Affairs, will further strengthen our existing bilateral relations and pave the way for even more collaboration in various sectors. E lo son kote, Prezidan Faure in dir ki vizit Prezidan Maldiv isi i temwanny lenportans ki Sesel ek Maldiv i mete pour agrandi sa bon relasyon ki egziste ant le de pei e lanmitye dan larezyon. Le de larsipel i annan plizyer lentere komen e konman de destinasyon touristik renonmen dan lemonn, Prezidan Faure in dir ki i annan lespwar ki atraver bann langazman ki zot in renouvle, zot pou pran tou loportinite pour esanz leksperyans e lekspertiz dan sa domenn e lezot ki dan lentere le de pei pour benefis zot pep. Seychelles and Maldives may be regarded as small nations within the global community, but our dynamism, determination and perseverance have designated us as giants in our efforts to bring to the forefront key deliberations on the negative impacts of climate change, environmental degradation and the vulnerabilities of small island nations like our own. We commend the efforts of Maldives to ensure the safety and security of our marine risk zone, not solely within the realm of defense, but equally through the continued support and stance on sustainable use of our maritime zone. We believe that Seychelles and Maldives should reinforce our collaboration in areas like the blue economy, fisheries and responsible oceanic tourism activities. We owe it to the next generation of leaders to be responsible leaders of today. Nouvo Airbus A320neo Air Seychelles in apoz lo Erport Enternasyonal Sesel apremidi. Air Seychelles i premye laliny aeryen dan rezyon Lafrik e Losean Endyen pour annan sa kalite avyon. Sa avyon i apel Veuve, en zwazo andemik Sesel ki oriziner La Digue. Ti de trwa minit apre 1 er apremidi ki Veuve, premye Airbus A320 dan rezyon Losean Endyen e Lafrik, ti apoz lo erport. Se Kaptenn Hervé Morel ki ti anmenn sa avyon Sesel sorti Abu Dhabi, apre ki Kaptenn Nicole Chang Leng li ti anmenn sa avyon laba sorti Lalmanny. Veuve, ki'n ganny anrezistre konman S7 Veuve, ti sipoze ariv dan pei depi bomaten, me sa pa ti leka. Upon the ascent, so the climb of the aircraft, the pilot saw that there was a smoke indicator in one of the cargo holds that kept blinking, so to speak, and therefore he decided to go back to the airport to look into that. When we landed, we were met by the firefighting department of Abu Dhabi Airport, and they asked us to deplane, to get off the aircraft, which is a standard procedure. They opened the cargo doors and there was no fire and no smoke, and therefore we were allowed to get back on the aircraft. Sa avyon i annan kapasite pour anmenn 168 pasaze, ki konpri 12 sit dan klas biznes e 156 sit dan klas ekonomi. Air Seychelles pe lwe sa avyon avek China Development Bank Aviation pour 12 an. They are owners, they've paid for the aircraft. We pay a monthly rent of about $300,000, and which allows us to fly it every single day to where we want to operate it. It has a very long range. It allows us to fly nearly 7 hours with a full load. From next week, we will start using it predominantly on Johannesburg and Mumbai. The commitment of Air Seychelles to being amongst one of the best airlines in the world is very impressive. We congratulate the Air Seychelles team with the first new A320 type in the continent of Africa. We recognise the importance of Air Seychelles as a key engine growth for the economy of the Seychelles, and we see today as another step along the continued path. We ourselves in CDB Aviation have a strong commitment to aviation in Africa. Prezan pour akey sa nouvo avyon, ti Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Alain Renaud, Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, Sef Egzekitif STB, Sherine Francis, parmi lezot envite. Verve i osi premye avyon Air Seychelles pour annan sistenm SeyStream abor. This is streaming content being provided to customers on their own devices, on their mobile phones or even laptop. And it goes via Wi-Fi. So you sit down, you open your browser, and then you can watch immediately. And we have many, many movies, TV programs, and also Creole music on there. It is in use with more customers. It's becoming increasingly normal. And we've called it SeyStream, just to have a nice name around it for Seychelles. And we've done some tests this past weekend, and it's working really well. Avek sa en avyon, Air Seychelles i aprezan annan en total set avyon, e Verve pou konmans son bann premye vol semenn prosen. I fer anviron 2 semenn depi ki in annan en rediksyon dan lakantite lapousyer ros lo marse pour bann kontrakter ki ti kontakte SBC. Sa ti pe koz serten lenkonvenyans kot lakonpannyen CCCL ziska ver 3 er apremidi. Plizyer kamyon ti ankor pe esper zot tour pour sarz zot pick-up. Sa mank in vin apre ki UCPS, lot lakonpannyen ki prodwi lapousyer ros, pa ti pe prodwi son nivo normal ki i abitye, e sa akoz en problenm avek son masin ki fer lapousyer ros. Sa in fer ki laplipar kontrakter in bezwen al kot CCCL pour aste zot lapousyer ros. CCCL i dir ki annan en logmantasyon 22% dan lavant lapousyer ros depi sa 2 semenn. In dir ki i annan en krentif parmi bann kontrakter ki pou annan en mank lapousyer ros lo marse, e sa in fer serten aste bokou plis ki zot bezwen. SBC in sey apros bann drayver pick-up, me zot pa'n oule koz devan kamera. Sef Egzekitif UCPS, Gregory Albert, i dir ki UCPS in fer vini pyes pour sa masin ki'n fini repare. I azoute ki UCPS i ekspekte rekonmans prodiksyon lapousyer ros son nivo normal ki i abitye fer semenn prosenn. Lasanble Nasyonal i ekspekte kontinyen travay semenn prosenn lo en prozedlwa lo planifikasyon, physical planning. Si i ganny aprouve, i pou ranplas town and country planning ki dat depi pros 50 an pase. Dan sesyon Mardi e osi tou lazournen Merkredi, ti annan deba entans lo bann diferan seksyon sa prozedlwa. Lalwa isi Sesel ki konsern devlopman lenfrastriktir e devlopman later, Town and Country Planning Act, i dat depi 1972. Sa lalwa in servi pei byen, dapre Minis pour Labita, Later ek Lenfrastriktir, me sitiasyon in evolye, lalwa i demann modernize. Alor se pour sa rezon ki gouvernman in deside anmenn sa prozedlwa Physical Planning Act 2019 devan Lasanble Nasyonal pour ranplas sa Town and Country Planning Act 1972. E i konsern tou laspe planning, an kontan board planning, laplikasyon pour fer plan pour konstriksyon par egzanp, ki mannyer pour fer rapel ki en laplikasyon pa ganny aksepte, akse avek lans e bokou lezot ankor. Alor ti pran Minis Pamela Charlette en bon pe letan pour pas lo tou sa bann detay lo konteni sa prozedlwa. E enn bann pwen byen relevan ki ti koz lo la, ti annan pour fer avek Board Lotorite Planning, son konpozisyon e ki mannyer i pou fonksyonnen, ki rol minis. Oparavan, Lotorite Plan ti direkteman form par striktir minister ki responsab pour later avek lakaz, e minis ti annan responsabilite direk son ladministrasyon. La, prozedlwa i fer provizyon pour kreasyon Lotorite Plan ek fonksyon kler e definitif pour ganny administre par en board. Sel pouvwar aprouv devlopman ki minis i annan, i ganny restrikte selman dan bann sirkonstans eksepsyonnel kot i ganny defini anba sa prozedlwa. Sa i anliny avek bann pratik enternasyonal, sirtou dan bann pei Commonwealth, enkli Langleter. Anba sa nouvo prozedlwa ki devan nou, minis nepli annan pouvwar konsider rapel ni aprouv okenn plan dan bann sirkonstans normal e ordiner. Apard bann diferan seksyon sa prozedlwa, serten MNA ti prefere koz lo Lotorite Planning an zeneral, de pwa de mezir. Se koumsa ki MNA pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti dekrir bokou bann desizyon planning dan lepase. Pour Msye Ferrari, sa lenstitisyon in ganny servi konman en zouti politik. E mwan ozordi, mon dir dan sa Lasanble, sa zouti politik i ankor la ozordi devan nou. De pwa, de mezir. I annan desizyon ki ganny pran dan Independence House, i annan desizyon ki ganny pran State House, i annan desizyon ki ganny pran, mon krwar, Maison du Peuple, i annan desizyon ki ganny pran lezot landrwa, me selman sakenn i ganny trete diferaman. Si ou koneksyon i bon, ou kapab fer, si ou koneksyon pa bon, ou pa kapab fer. Pour manm proporsyonnel US, Sebastien Pillay, sa i pa fer sans. Sa lalwa i reprezant en lotorite, en lotorite i bezwen ganny drwa fer bann desizyon. Zot bann aspiran demen pour lead en gouvernman, be zot pour lead en gouvernman ki napa ledan si ou retir tou pouvwar administratif ki ou pe donn en minis dan en lalwa. Ou'n retir pouvwar pli enportan ki mon krwar sa i neseser tire, se ki li pour fer determinasyon parey seksyon 10(4) ti pe demann li. Sa in sorti. E sa i byen sorti. Me an se ki konsern polisi, i bezwen. Dernyen manm LDS pour pran laparol ti dirizan lopozisyon li menm. I ti dir ki serten morso sa prozedlwa i senpleman en kontinyasyon sa vye lalwa ki fer li difisil pour son kote siport sa prozedlwa amwen ki i annan bann lamannman avek. E kontrerman avek lezot, i ti prefere koz prensipalman lo konpozisyon sa board planning. Mwan mon krwar ki pour dir moman in arive dan modernite pour nou ranplas en board ki son konpozisyon i prensipalman civil servants avek en board ki pli profesyonnel. Annou al an deor sa eleman civil service. Deba lo sa prozedlwa pou kontinyen semenn prosenn, kot Minis a donn son larepons lo bann size ki'n leve dan deba. Apre, i ava annan en vot lo prensip e merit zeneral avan ki i al dan staz komite. Komisyon Komers Zis, FTC, ki'n dir ki i pe kontinyen avek kanpanny pour edik konsomater lo lalwa Komisyon Komers Zis. FTC, zot a rapel, ti zwenn bann marsan resaman pour edik zot lo lenportans verifye bann prodwi ki zot pe vann pour asire ki zot an konformite avek lalwa. Dan en reportaz ki'n pase sa semenn lo sa rankont, FTC in fer serten klarifikasyon lo lendikasyon ki annan lo bann prodwi an sa ki konsern limit letan ki bann prodwi i devret reste an vant. I normalman annan lendikasyon lo zot lanbalaz lo sa peryod letan ki sa bann prodwi i bon pour konsomasyon. E bokou dimoun pa kler, sirtou sa bann lendikasyon best before. Par egzanp, si lo en prodwi i mark best before 7th September 2019, pli bon pour konsomasyon avan le 7 Septanm 2019. Sa prodwi pa devret pe ganny vann apre sa dat. Apre le 7 Septanm, i devret ganny tire lo letazer. En lot lendikasyon i kapab, par egzanp, best before August 2019. Vedir pli bon pour konsonmen avan Out 2019. Sa prodwi la pa devret pe ganny vann apartir le 1er Out. En lot lendikasyon ki nou souvan vwar lo lanbalaz bann prodwi i, par egzanp, best before end August 2019. Pli bon avan lafen Out 2019, la sa prodwi i kapab ganny vann ziska le 31 Out. FTC pe ankouraz tou marsan pour kontinyelman tyek zot bann prodwi e tir bann ki'n ekspire. E bann konsomater pour zot osi fer sir pour tyek byen sa bann lendikasyon letan zot pe aste bann prodwi. Trwa partisipan pe met pare pour al reprezant Sesel dan South African Innovation Summit pli tar sa lannen Sid Afrik. Sa apre ki zot nide antreprenarya in ganny aksepte dan dezyenm faz konpetisyon FamBOBiz ki fek terminen. Sa lannen i fer trwazyenm fwa ki bann fiy e madanm Seselwa i partisip dan sa konpetisyon. I was having acne problem mixed with allergies, and this create a nightmare for me. In daylight, I could not stand in the sun, and at night time, I could not sleep because it was really painful for me. So I want to make a difference in everyone's life. FemBioBiz i en konpetisyon enternasyonal ki ankouraz bann madanm vin avek bann lide biznes inovativ dan domenn nitrisyon ek lasante. An tou, i annan sis partisipan ki'n partisip dan dezyenm faz sa konpetisyon. Sa i dan de kategori, kat etidyan ek de adilt. I want to solve the problem of obesity and I want to promote healthy living for everyone in the country. So what I'm thinking about is to produce a small candy made with gelatin so that it can be consumed orally. Tou le sis partisipan in vin avek plan pour en pti biznes dan domenn manze ek lasante, kot zot in apre prezant zot lide inovativ avek bann manm ziri. Sa konpetisyon i ekspekte bann partisipan vin avek bann prodwi ki pou fer lenpak lo lasosyete. Zisteman, sa i parmi bann kriter ki pe ganny obzerve. Ler ou dan biznes, ou annan en prodwi, ou prodwi, ou pa zis prodwi ale met lo market sa, dimoun pa pou aste. The first thing you need to sell the story behind sa prodwi. And secondly, you need to sell yourself as the person pushing that product. Apre ou prodwi pou flow li. Be nou sa nou war biznes Sesel i struggle ek a good product on the shelf ki personn pa aste. So you need to pitch. I came up with Stay Fresh Iced Tea. Why iced tea? Seychelles is known for its hot climate. So I decided, like, when relieving the pain, why not help them enjoy a cool, fresh drink? Takira Jean, en etidyan Lakademi Biznes ek Kontabilite, SBSA, ti enn parmi bann partisipan dezyenm faz sa konpetisyon. In vin avek en prodwi apele Stay Fresh Iced Tea, kot i anvizaze met an plas pour ed bann manman ek pti baba konbat kont douler divan dan vant. I ganyan kategori etidyan. Mwan manman e mon'n pas bokou dan bann douler kot mon pti garson pa ti pe dormi aswar, so mon'n come up avek sa idea pour fer en iced tea ki mon war li pli child friendly akoz manman i kontan keksoz kekfwa ki pli fre and not so, and i relief from gas pain. Maria Sullivan i ganyan kategori adilt, swivi par Joanna Philoe dan dezyenm pozisyon. Maria i deza annan son pti biznes Exotic Scent ki fer savon avek fri. What can I use locally that has the most health benefits and is in abundance? So that's why I chose coconut. Bann prodwi kosmetik pour lapo alabaz diferan prodwi koko ti son lide inovativ ki in prezante. Mon fer bann prodwi avek bann matyer natirel. E problenm ki nou rankontre, nou bezwen enport en kantite nou bann raw material. E koko was one ki nou'n war i annan en kantite Sesel ki pa ankor ganny eksplwate. E i very good for skin care ek health care. So that is why nou'n entegre li dan sa prodwi pour li ofer zot sa bann menm benefis. Fri bwa torti i en fri ki bokou dimoun pa kontan akoz son gou e son loder. Me par kont, pour Joanna Philoe, i anmenn bokou benefis pour lasante, tel ki soulaz latet fermal. I can change the taste, the smell, and make the noni look more presentable, well packed, and bioproduct, which we all are looking forward to. Joanna ti enpresyonn bann manm ziri avek son lide e prodwi, kot in asiz dezyenm plas kategori adilt akote Maria. Ler bwa torti ti vin popiler Sesel, mon ti tande tou dimoun ti dir ou pou bwar, i bon. Me selman mwan, malerezman, pa ti kapab bwar li akoz sa loder, sa gou. So mwan, mon'n santi pour dir mon anvi met li dan en lot fason ki en lot dimoun i kapab bwar ouswa manze. Tou le trwa ganyan dezyenm faz konpetisyon FemBioBiz pe al reprezant Sesel dan en lot pli gran konpetisyon ki pou fer Sid Afrik. Sa i pou ant le 11 a 12 Septanm sa lannen. En lot group dimoun ki vey zanfan dan lakour ouswa ki ti a kontan ofer sa servis dan lefitir pe swiv en formasyon pour zot kapab anrezistre zot servis. I fer sizyenm fwa ki Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, i organiz en tel formasyon. Bann dimoun ki vey zanfan kot zot lakour, ler zot anrezistre pour ganny license pour fer sa servis, zot bezwen swiv en formasyon ki enkli plizyer standar ki Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans i demande. Sa bann standar i konpri lasante, proteksyon e drwa zanfan, sekirite, nitrisyon, parmi lezot. Dan enn bann sesyon ki ti pe fer kot site, ti annan antou 23 madanm sorti Mahé e enn Praslin. Zot ti pe swiv formasyon lo premye laprantisaz e enteraksyon dan staz Petite Enfance. Akoz nou'n deside pour nou fer li isi kot site, nou'n pran lavantaz sa nouvo training room ki zot annan. E sa training room i ekipe avek bann resours ki nou, nou ti ankouraz bann childminder servi dan lakour. E nou'n vwar ki la i en landrwa apropriye kot zot kapab vwar sa setting sa landrwa e zot ava kapab aranz dan lakour en pti pe dan sa laliny. Plizyer partisipan in dir ki zot in aprann bokou atraver sa sesyon. Sa training, pour mwan menm, mon vwar li en bon keksoz ki gouvernman in met a nou laporte. Alors sa, mon ankouraz bann dimoun pour zot trap sa training de lanmen, profite, akoz i pe ed nou pour nou ganny en bon bagaz, ki demen sa ki'n met son zanfan kot nou, i pou fyer ler zot zanfan i sorti kot nou pour al dan en daycare. Pour mwan, sa training in ed mwan en kantite pour mwan aprann en bon pe lo zanfan, pour mon kapab lavenir, mon kapab travay ek zot. Pour le moman, mon pe fer li, i annan zanfan ki zot paran i dan drog, zot napa en home, mon pe donn zot en landrwa, en zour, de zour, ziska ler zot ganny en home pour zot. Mon'n aprann en kantite keksoz, devlopman zanfan i enn, kekfwa en pe ki mon pa ti konnen lo zot devlopman. E pour lavenir, pour mon kapab pli byen travay ek zot. Dan sesyon ozordi, nou pe fer en pe lo bann devlopman zanfan, bann aktivite ki ou kapab fer pour sak staz devlopman zanfan ki pou kapab ed zot prepar zot en pe pour zot kapab al lakres. Epi dan bann kote lizyenn osi, bann keksoz petet ou ti pe take for granted, me la ou vwar akoz. Petet the more you understand akoz, i pli ankouraz ou pour fer pli byen. Manmzel Simeon i dir ki alafen sa formasyon, i swete ki sa bann partisipan i servi tou bann bon eleman ki zot in gannyen dan sa formasyon. Nou ti a swete ki sa bann keksoz ki zot pe aprann, zot pe vreman, letan zot al dan lakour, zot pe met li an pratik. Apre parey nou bann zofisye kot IECD, letan nou pase, nou fer nou bann pti vizit routine dan lakour, nou siport zot, nou ed zot pour fer sir ki a tou moman, tou nou bann standar pe ganny byen enplimante. Sa formasyon in konmanse depi le 6 mwan pase e i pou ale ziska le 31 sa mwan. E aprezan nou al lo nouvel spor, kot i annan dernyen group atlet ki ti pe partisip dan 10yenm Zwe de Zil Moris ki'n retourn dan pei yer swar. Pli gran group ti bann nazer, byensir naze i sport ki'n ranport plis meday pour Sesel dan sa 10yenm Zwe de Zil. Akote bann nazer, ti osi annan lekip sailing. Pour rankontre sa dernyen group atlet sorti Zwe de Zil lo erport yer swar, ti Minis Jean-Paul Adam, CEO NSC Jean Larue, Chairman Lasosyasyon Naze David Vidot, bann paran e fanmir. Naze ti sport ki ti ranport plis meday pour Sesel dan sa 10yenm Zwe de Zil, en total 31 meday, 11 lor, 10 larzan e 10 bronz. Byensir, akote Felicity Passon ki ti ranport set lor, ti osi annan bann nazer prometan, parey Tyler Fred ki ti fini avek de bronz, e Kema Elizabeth ki ti ranport en larzan e de bronz. Nou ti ganny zot lenpresyon, konmans avek Kema Elizabeth. Konpetisyon ti hard, mon esey mon tou. Ke mon pa'n ganny dan mon individuals, selman dan relay mon konnen mon fer mon tou. Ti hard. Tyler, de bronz, ti kapab pli meyer? Well, selman sa bronz, mon krwar nou ti kapab tenir lo sa bronz menm akoz i ti vreman tough. Nou'n sey lager avek La Réunion, Maurice, me selman zot ti vreman for. Me nou'n sey tou nou mye, nou'n debat, me nou kapab, malerezman nou ganny en bronz, mon vreman kontan ki mon premye Zwe de Zil, mon ganny en pe leksperyans. E enn bann dimoun ki'n osi enpresyonnen avek performans nou bann nazer, i Minis Jean-Paul Adam, ki li osi in deza reprezant Sesel dan Zwe de Zil oparavan. I en performans ki'n anmenn bokou lafyerte. Mon krwar nou tou letan nou'n regard sa bann performans, sertennman mwan konman en dimoun ki'n deza naze, in fer mwan re-anvi naze. Mon krwar i fer nou tou santi sa lafyerte konman Seselwa. E nou felisit sa bann nazer akoz mon krwar kantite dimoun pa realize osi lakantite letan, zefor ki zot bezwen dedye pour zot ariv lo sa nivo. E nou bann nazer, deswit apre, bokou zot in bezwen al sanpyona lemonn. Me an zeneral, tou spor, mon krwar dan sa Zwe de Zil, i ankouraz nou en kantite, i donn nou en kantite lespwar pour lavenir. Zot montre nou pour dir zot krwar e reisi. Bann atlet dezabilite ki bokou zot ki nou'n akeyir zot ozordi, zot osi fer nou fyer. Dan naze osi, nou'n war bann performans fantastik. Alor, mon krwar sa lafyerte sirtou i la avek nou. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel, me avan terminen, nou revwar bann gran tit. Prezidan Maldiv Ibrahim Mohamed Solih, ki dan pei lo en vizit deta 2 zour, in rankontre Prezidan Faure State House. Gouvernman le de pei in siny plizyer lakor korperasyon. E Madanm Prezidan Solih in vizit Mize Listwar Nasyonal, osi byen ki lekol segonder Perseverance. Airbus A320 neo Air Seychelles in ariv Sesel ozordi, e sa i fer li premye laliny aeryen Lafrik e Losean Endyen pou annan enn sa avyon dan son laflot. Lasanble Nasyonal i ekspekte kontinyen travay semenn prosenn lo en prozedlwa lo planifikasyon, e 19 solda in ganny touye dan en lot latak dan en kan militer Yemen, en zour apre en trantenn dimoun ti ganny touye dan de lezot latak yer. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.